tiang itu. Mangkin, mangkin, mangkin. Niki sampun wengi. Mangkin kepetengan ring margi. Demen rapat-rapat jangan mondok titiang. Nggih, nggih. Yén keneh-keneh ini mapeteng. Akhirnya ini madunung pang lambe. Jero Dagang, yén sapunika tiang jagi mundur. Sakémaon tiang mundur ini. Oh, gambar ngeliwatan tantan, tantan ring margi. Béda, Ida rauh malih. Iki demen harapan. Iya, masih pianak aja. Dagari, Dagari. Aduh, aduh, pada deh kayaknya. Iki pianak kita. Ajak, ajak. Tenang, tenang. Iya, niki Jero Dagang, tiangé jaga pondok. Iya, iya, tiang. Oh, lautang, lautang, lautang. Iki Jero Dagang. Eh, dumun, tiang sira salah lagi. Wéh. Negara. Negara. Swastiastu. Swastiastu. Nggih. Ya, kita dari pondok napi? Oh, nggih. Ya, kalau indah bisa dingin. Tiang masih uyang, masih. Tuh, enak salah-salah. Wéh. Ajak ke tengah. Oh, masih. Tiang nang ngeruk biasa. Nggih, nggih. Kusuma juragan. Tiang, pada kuning. Nggih. Ajak lagi dua orang. Punapi mangkin? Aduh. Gusti, yén menepuk nek keto-keto, cek melempeng, Gusti. Aduh, Mé. Aduh. Mé malah cekek. Ada bayu, Gusti. Yén kanti mémé ngidang aliang benda nak ngaluh di mara, Cuk. Apa ketagih kuala bisa ngorang? Oh, apa ketagih kuala bisa ngorang? Asal ngorang pé nyek pipis. Asal ngorang pé. Hah? Bungut. Wah. Tinggal mesti. Ya, madué warung. Panganten warung jejang. Yo, dah. Nah. Dah tuh main omong, apa? Bin mani warung main kalau dia. Dah ngantos bin puan, bin telun. Bin mani magedéng. Mangkin dong, tiang tuh, mangkin dong, tiang. Dagang kemudian, wow. Man, wow, Kang Gedé. Dagang, Kang Gedé, nah. Ngopi, oke. Warung, kan? Kon. Ya, kan pegawai sih. Sandé pinih utama, kan? Betul. Ah. Kok resep ban bener? Asal, Man. Eh. Denda, denda, main negara dini nambah céléng. Jag angkit, angkit. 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 Balung angkit. Angkit. Man, yén tulisan céléng. Asem ban marah dua. Elah, ban bener tuh. Boleh gini. Kenapa mémé nih? Sané mangkin, puniki antuk. Ah. Tuh, kira kan? Sampai nanti, nanti nih, Kang. Apa? Iya. Pindah. Iya. Oh. Iya, saja kurang ini. Iya. Wéh, wéh. Gusti. Oh. Yo, Pak, asal, Pak. Jom, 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 jom. Niki, Gusti. Sané mangkin sapuniki, aduh. Ah. Né mara main negara aja. Iya, mula. Mula kéné. Bisa jani. Jani bener kali tongos kali. Élingan. Élingan kali. Élingan. Aduh. Oh, Soma, Anggara, Buda, Wraspati, Sukra, Saniscara, Raditya, bin pitung setel meli kala. Gelang. Gelang bin pitung setel. Contoh setel apa yang ini? Apa orang tu? Dah ingat. Adil lah, dum, nah, dum. Udah, nah, udah, eh. Dum, dum, deh. Dum, dum, deh. Udah, dum. Oh. Ini, ini, ini. Oh, pasti kan. Siap. Eh, siap. Jangan, jangan, jangan. Oke. Apa, Dang? Apa? Tatkala ngomong malih jebos, Gusti rauh mriki. Macelep ke kamar tiang, eh, tiang kamar. Main mana, mana, Kak? Lihat, Ci. Tadi kita lihat. Lah, kamar, tang, tang. Sing, sing, sing. Sing dadi ora. Sing dadi ora. Mana dia? Eh. Iya, iya. Eh, kamu beli tuak, kenapa? Kok dagangan mémé itu? Oh, kamu beli tuak, kenapa? Gak bisa beli. Hah? Sing bisa mayar. Hah? Sing mayar. Cuma pokoknya. Eh, sing, sing. Sing nyén mau corek, sing mau. Ayo, mémé itu. Tekan nih. Tekan tuak. Tuak. Ya gitu. Cuma. Waduh, waduh. Hei! Lu, lu, kencang! Lu, kencang! Bubung bulu, cewek! Dia narik bulu, Pak. Dia narik bulu. Oh, nih, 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 nih. Nih, sini. Nih, sini. Sini. Oh. Iya, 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 ini ganti kuaran uyang-uyang nasi, eh. Hah? Mama, ah, minum kuah kuning. Hah? Mama, kuah kuning. Hah? Ini, Bang, mau ngobrol nasi, eh. Bisa uyang-uyang, ada sakit, ada ujung. Ujungnya sakit. Sedang lain udah deh, Pak. Kenapa? Mémé kalau ke dagang emas, malu. Ya. Ya, ke dagang emas, eh, beli sate. Nah, ini. Hah? Ini zaman tua. Tuh. Sing ngidang ulas, kono. Ya, sekel uyang, kita ulas ya, negara. Dan misi ongkong. Oh. Ya. Alin tan lengah ke sing ada. Bro, sing ngidang ulas, ngidang medong ada, né? Tadi kata, ongkong. Dan negara aja uyang gitu, pulas. Kan bawa orang. Oke. Kalau dong lagi cek. Ngentuk dong, ya. Tinggal, tinggal tuh. Ya, pulas. Masih nenek yang minta. Betul, ini dulu yang ada lagi, teh. Saya tahu ada lagi, pinjam foto. Kalau gitu, Bu. Ono lagu aku. Ada ini. Iya, kan jelas ini. Sing tawang. Nah, yang begitu ada kalau orang sih. Dunia, orang. Dunia mereka pulang lalunan. Ya, ya, ya. Ya, ya, turun. Jani begaji mana ini cengkeh. Wah. Yéh, adi sing inget kamen. Udah inget kamen loh. Kamen, nyong. Wih, jangan dong. Jangan dong. Boya. Tawang ci. Oh. Ci mara tui. Yéné mau buka. Wih, lu, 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 lu. Ada godokan. Mau tumpuk megano. Kungki, kungki. Tumpuk megano. Sakit apa itu? Kungki. Kungki. Wah, né godok né. Kungki, kungki, kungki. Apa pedang ci? Pedang godok kan. Siap. Siap. Sing ada nak nawang. Siap. Hak, hak. Mari. madan Beli Madé Sudiana. Woi. Muan né. Nang sandih né. Muan Luh Negari. Muan Luh Sutréni. Mantap. Cara macam apa sih, Bro? Orang cai to. Uli cor to. Yé. Wah, wah, wah. Ini kok ini. Mémé Madé Sudiana lu. Hei. Inget sing mémé pidan. Dogén mémé ditu di Manggis Karangasem. Lah, mémé kurenan ané madan Beli Madé Raka. Wah, saja sih. Oh, buat itu kan? Lah, mémé pianak ané madan Luh Widi. Wah, begitu jadi. Bah. Yé, Luh Widi. Ya, dah, no madan Luh Sukri. Duh, weh. Ini semua apa? Duh. Apa orang jadi kau? Iya. Ngawang-ngawang jadi ngomong. Ini ngawang. Oh, nice. Sing. Sing. Apa orang gedé orang? Luh Widi. Oh. Luh Widi, kan, Luh Widi. ada iluh dini jani. Beli sing sida lakar nawang, dija ada iluh buka jani. Né jani pangidih beliné ajak iluh. Wah, habis. Pageh sampun pada belum. Biasa suba onyang orang ajak beli kéngkén, masih jatian iluh buka jani. Sing nyanan iluh ngelah, sing nyanan iluh sebet buka pintu. Apa buin jani iluh suba ngelah anak jerit, ané madan I Gustaf. Lah bareng-bareng iluh. Ada beli dini, ada beli kantor ajak beli jani. Lan bareng-bareng. Apa buin beli ajak iluh paturu mawit uling di Mahis. Supineh beli, wirang beli ajak nyama, sing lakar lepas kéngkén pabesen. Lanang iluh I Madé Raka buin kidang kita sendiri. Langan jani iluh sing nyanan sebet. Patuh apa perewekan lu. Ada beli mujana ajak beli kantor dini, ané kal bareng ajak. Cuma sini di tanah Buléléng. Lo iluh lah. Apa buin mani korian iluh ada kéngkén. Masambat sara iluh. Ada beli dini, ada beli kantor ajak mujana. Né jani sing nyanan iluh sebet buin. Di sisi anak nu liu pada ngelih masih né. Yan buat kaundukan iluh né, buat kaundukan rasa dini. Naosan, kaundukan rasa. Kadang wénten ida beli suami, beli kantor, kita masih beli. Yang dadi beli kita marah ke kampung dagang itu. Jadi kéngkén coba, cek égar kenal lu, sing salah itu sebet. Nggih, kadi sapunika, Ida. Sayuwakti buka raos, Ida. Ya, jagi. Matur suksma majeng Ida. Matur suksma majeng régan Ida. Nah, kéto masih beli ajak danu. Ya, matur suksma. Ajak régan beli. Suba matimpal ajak. Yén bodoh Sutrini, kéné dugas cenik ya, makanya kita kan lu. Payu. Semuanya maksudnya, dari rasa, kan. Égar, kenal sih gitu. Kan. Oh. Jadi kalau saja sancita karma lu nyalani hidup di jagat. Sing ngenangin lu sebab, lah bareng-bareng jadi nasi cering ida yang Rama Kawi. Apa buin ada anak cenik I Gusta. Pang sida ja dadi anak alit ané sing putra mani korian. Ada beli bujana, beli kantor, né kal bareng nguring. Ada masih beli. Sing ngenangin lu tak belah. Apa buin kemat ngajak beli. Ada kira agak perlu ribet beli manis. Iya, rasa aku juga, tiang ngiring nanti kita yuk. Apa jadi ketemu aja dulu? Bang, apa kalau? Isi. Tuh. Né beli ngemang bugal. Bahwa apa di sini? Pak, ada apa dulu? Ngomong ini ajak di anak ke Hindustan. Mani jadi ada apa-apa. Nah, sampai ini kita ada di kantor di Mujana, di pinggir negara, di pinggir banyak. Tiang jagi tunas suksma tur titiang ngajak Ida. Oh, yén apa kéto? Dia lah kalau tuh jalan malu makan ada kegaén itu di Tegal. Mesti pragat nih malaman yang penting. Nggih, Ida, alon-alon Ida mamargi nggih, dumugi Ida setata mamolihang kerahayuan. Nah, kéto masih iluh pang sida rahayu kan ke jalan. Nggih. I déwék lakar nulungin i bapa, ajak i mémé gaé ditu di Tegal. Déwa Ratu, rasa-rasa liang keneh i déwék lamun buka jani ada dini di Banjar Bali Buléléng. Né mawinan liangé apa? Sing liangé. Sawiréh i déwék dadi petani, geginan i déwék tuah mamacul gegeni di tegal wiadin di carik. Tuah apa jani pula? Luung upa-upané, tuh mawinan i déwék.